Sa ana mismo birthday, arestado ang sangka lalaki sa banwa kang San Jose matapos dya mabul-an kang illegal nga droga sa ana mismo panimalay kang ginpatigayon ang raid kang mga elemento kang kapulisan kang naligad nga Miyerkules kang gab-i. Bo, dya gid. Dya gid, ah. O, dya, makaduro dya. Makaduro dya. Mga sikreto. Mga sikreto dya. Oy, dya, duro-duro gid. Sus, dya gid kaduro. Dya gid. Ang balay ni Gary Garcinela, pumuluyo kang Barangay Malaiba, ang ginsulod kang Anti-Illegal Drug Task Force kang mga katapo kang Antique Police Provincial Office kag San Jose PNP sa bisa kang search warrant nga inaprubahan kang korte. Nabuul man pa sa dalum to, pre? Dyan, ha? Uy, may kwarta nga dara, pero may sulud man. Siguro nabutangan na pa ka Red Horse kag mantika dya, bay. Ari pa. Ari pa di. Jim, picture na, Jim. Nakibot lang ang mga bisita ni Garcinela nga nagainom-inom pa sa sulod kang balay sa pagsulod kang kapulisan. Natigayon makumpiska ang 51 ka sachet kang marijuana sa sulod kang kwarto ni Garcinela, kag sa lugar man kon sa diin nagainom-inom ang 17 ka mga kabataan. Suno kay Chief Inspector Gilbert Guerrero, amo dya ang pinakaduro nga nakumpiska nga marijuana sa record kang kapulisan. Rugyan man ang ana ngaran sa drug watch list kang San Jose PNP. Gin-ako man ni Garcinela nga tana ang tag-iya kang na-recover nga droga, apan nagpamalibad dya magpanugid kon sin-o ang ngaran kang ana nga supplier. Ko sa chief of police ko na nga si acting chief of police. Ang akun chief, iya ko di, pwede ko nga, kon masarangan ko nga i-regulate, ay tira ka akun responsibilidad. Duro ang istansya. Kinahanglan kamo man. Wara kamo pagpamalikid kon ano ang matabo kaninyo. Wara ko maan kon ano ang liability nyo, parte sa law. Kon ano ang maumik, kon ano sala ang mahimo nyo. Di garing ka uri. Daw wa gid, matak-an ko. Gakon lang, Kap, wara ta mag-untat kamo, Kap. Ti gusto ko nga daan bala nga nakun bisan indi gid mauntat, ma-regulate ko bala. Gani nga, uri gani daw talamak ra gid, daw hasta ako, daw ginakadlawan ra. Gin-ako man ni Garcinela nga tana ang tag-iya kang na-recover nga droga, apan nagpamalibad dya magpanugid kon sin-o ang ngaran kang ana nga supplier. Solo nga si Garcinela ang ginpudyot kang kapulisan, bangod suno kay Guerrero, wara naimaw ang mga kabataan. Dya masking ginasuni-suni kang mga tawo sa palibot nga tanda nagahiwat kang pot session bangod sa presensya kang mga marijuana sa anda mismo ginahamtangan. Ginpabutyag ni Guerrero nga ipagabutang man sa watchlist ang mga ngaran kang kabataan nga rugyan sa sulod kang panimalay ni Garcinela kang ginhiwat ang drug raid. Para sa Ko Patrol, Hernan Baldomero.